Kan dam ṭha hna maw? March 23 zanlai thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Nan dam cio lai tiah ka ruah i tuzaan Chin mipi he ruah dingin le zohṭi dingin tlangtar phun in ka van chiahmi cu ZRA le Chinland Council chungtel PDA Tidim kan lak in thil a cangmi kha kan ruah hna lai. ZRA nih PDA Tidim umnak hmunhma an kai i an nam i an sakhan an lak timi kha thawngpang chia kan theih i thil sining tuzaan ah kan fianter tuah lai. Sac ralhrang ca Phisawṭhi a simi le Sac ralhrang he a ṭangṭimi ZRA nih Chinland cozah Chinland Council ralkap Chinmi kan ralkap chung tel a simi PDA Tidim sakhan bak an lak ko. Sakhan va lak sawsawh lawng si loin hriamnam zong tam ngai an lak. Ruah awk ngai um. Cozah pakhat ralkap a simi cozah pakhat ralkap a simi le phu tampi a ngeimi chungtel pakhat sakhan va lak timi zong hin khattelei i a thong thei cu lung a fak lawng si lo i ngei zong a chia pah i ning zong a zak pah. ZRA hin van tuak la thongkhat man tling lo cu mu. Thongkhat man tling lo i mah nih ducam po ah CC ralkap umnak hmunhma an kah ngammi le CC ralkap an thah khawh pengmi le CC ralkap hriamnam le sakhan ti pawl an lak timi thawngpang thei hi khattelei ahcun ruah awk ngaingai he um cang ko tiin ka ruah i zeitindah mipi lei nih nan ruah ve ning le nan hmuh ning si timi cu ka thei lo. Lai thil sining tuzaan ah kan fianter hna lai. Detail kan thei kho tawk le kan hngal kho tawk kha. Cu ve bantukin tlangcung hriamtlai or atu lio i a min zong van thang ngaimi sac ralhrang sakhan or hriamnam a la lei a la tam ngai a la vemi le ralhrang tam ngai a tlaimi a tlaimi kan ti la maw a thattu YDF Yo Defense Force YDF hin Chinland Council sin zong ral a tukmi an sin khan ka theih i cun Chinram dothlennak ah hin a telmi an si. Le YDF anmah le mah an i kap timi kha thawngpang kan theih i an i kahnak ah amah le mah kahnak ah minung pahnih nunnak a liam timi zong kha thawngpang kan theih. Le tuzaan ah van langhter ka duh te ka van langhter te dingmi cu YDF lawng si loin Tlangcung hriamtlai chungah anmah le mah ai kap cangmi le ai do cangmi pawl kha langhter khawh ka van i zuam te lai. Lai hin kong ka van langhter tikah hin Chin mipi nan lungdong hlah sehlaw chiatnak in la hlah u. Hi bantuk mah le mah karlak i kahnak le i donak nih hin thil tampi ṭhatnak lei a kalter khawh a chuahpi khawh caah khan khalei kam deuh kha keimah nih ka van langhter lai i a cang cangmi cu a cang cangmi si i hmailei tu ah zeitindah tlangcung hriamtlai nih Hmai an lak lai i thil tampi cawn ding zeidah an ngei timi zong kha tuzaan lei ah tuzaan ah The Chin Information nih langhter khawh le phuanchi khawh kan i zuam lai. A zeidang thawngpang theihnak in a nuam lo bikmi cu mah le mah tlangcung hriamtlai amah le mah na kap hei timi le tlangcung hriamtlai amah le mah i kahnak ah cu vial an thi, cu vial na tlaih, cu vial na hliam. Timi pawl thawngpang thei hin keimah caah cun a nuam lo cem bak si. Nanmah ca zeidah lawh ve lai timi cu ka thei lo. Tulio kan thawngpang tete cu khattelei ahcun ruah ahcun ngei cu a chia pah. Asinain lungdong ding ngai cu a si lo i ṭhatnak tu kha mipi zong nih ruat khawh i zuam hna usih law. Vawleicung cu pei si cu a caan ah minung tim cu hmu thiam lo caan um lai i ka caan le i do caan cu um lai. Hriamtlai cu chim hlah pa le fa hmanh ai ai thami le ai sikmi ai velmi an tampi ko caah khan chungkhar chungkhar hmanh buainak a chuah tawn caah hriamtlai a si veve mi hriam aa tlaimi karlak ah buaibainak chuah tikah khattelei muatchiat tu ding zong si lo timi kha khat van chim hmasa ka duh i. Zei si poah ah a dang ti Falam. Falam peng dirhmun hi tuzaan lei hin langhter awk hi a um lem lo ca ka van langhter lem la lo i. ZRA le Chinland cozah ralkap karlak a cangmi thil kong he pehtlai in thawngpang kan luh hlan le YDF ralkap amah le amah an i kapmi kong he pehtlai in thawngpang chung kan luh hlan ah biahmaiṭhi pun chim ka van duhmi cu CDF Hualngo ram a voi hranak tuchun ah training ṭingṭan an dih. A voi hranak training ṭingṭan an dih i Hakha peng hrawnghrang, Thantlang peng hrawnghrang ah ralkap tlak ding kong he kan ra buai lio ah CDF Hualngo ram cu ṭingṭan training a voi sawm a voi hranak an dih manh cang. Like the Chinland Information nih ka zong zeidah langhter ka duh ti ahcun pengtlang dang cu Anmah tein ralkap tlaih le i au khi a hau tuk lo. Kan Hualngo ram nih pei a herh cang hen ti i an lut thluahmah. Tlawmpal ah training kai ṭhan la. La chim ka duhmi cu Hakha peng Thantlang peng hrawnghrang ah ralkap lu dingin i sawmnak le i tlaihkhihnak hrawnghrang kan rak buai lio ah CDF Hualngo ram cu voikhat training an dih manh cang. Hakha Thantlang he Pengtlang dang kanmah Hakha Thantlang holh a hmang lomi na kan tai ngai. Khatalei ruah cun nizak ngai zong si he. Ruah awk ngai um cu. Thawngpang kan theimi thei sawsawh ding si lo. CDF Hualngo ram training an dihnak Facebook dangdang page dangdang nih an post in like le comment tete kan pe a ṭha tuk i bai kan ti. Kan ni tlang le kan ni peng te. Atu ah CNA nih ralkap thazaang ka ṭhawnter lai kan ti a ti. Zeidah kan tuah? Phunzai lawngte pei phunzai lawngte kan rian kan rian kan rian lio kan rian hna. Kan phunzai kan phun kan phunzai Hakha peng Thantlang peng ralkap lu kong ah kan phunzai lio ah pengtlang dang pawl cu training an ra dih manh cang. Ruah awk ngai um ti. Training an ra dih manh cang. Ṭingṭang ra dih manh cang. CNA nih cucu an tuah. Mipi duh lo ning an nung. Ralkap an tlaih. Ralkap tlaih ding ah sawmnak an tuah kan ti cu mah lio ah Thantlang peng Hakha peng hrawng kan ra buai lio ah Hualngo ram cu training a vui hranak an dih cang. Ruah awk ngai um. Kan ka in cu Hakha Hakha peng Thantlang peng cu kan si kho ngai. A chim lei a chim lei cu kan kan ṭhangcho ngai. A chim lei cu kan ṭhangcho ngai ko nain tuahsernak in kan har ngai. Awlzamak tein awlzamak tein thil tuah le ve lawng khi awlzamak le thil awl tein le a um ciami lak le ve lawng khi kan thiam deuh ko rua tin ka ruah i mawchiat ah ruat hlah ulaw. Hakha peng Thantlang peng hrawng kan rak buai lio hrawnghrang le kan zai saleng ah CDF Hualngo cu a vui hranak train an dih cang timi kha tuzan ah mipi sinah bihma ṭhi phun chim ka van duh i pengtlang dang nih Hakha peng Thantlang peng he dothlennak ah ca kan tei bak ko timi zong kha chimchih ka van duhmi a si. Chaw le va thaw in cu chaw le va in cu kan tei kan tei deuh ko hna nain ram ca chaw le va thaw le pek cu kan kan tei deuh ko hna ruang cu kan tam i kan tei deuh hna. Asinain ram caah nunnak thap in le ram caah hriamtlai in or ram ca ramlak ah va um cu kan cal dih rua lo tiin kha tuzan le ka hmuh ning si. Zeitindah nan ruah ning si ve ka thei lo. Kha cu nanmah nih a phi chuah te ko la. Cu na pahnihnak ah mipi duhning in Chin cozah nih hin kan hruai sehlaw atu lio kan dirhmun ah zeidah kan lawh lai timi kha thawngpang dang kan luh hlan ah biahmaiṭhi phun van chim chih ka duhmi a um. Chin mipi le Laimi kan duhning te in hin ti Chin mipi le Laimi kan duhning te in hin Chinland cozah le Chin ralkap hna nih hin rak kan hruai hna sehlaw rak kan kalpi hna sehlaw kan Chinram le kan hawl kan ca kan biaknak hi mi kut dang Kawl sal tang Kawl kut Kawl sinah phan ti lai tiin keimah le kam ka ruah ning le ka hmuh ning si. Ka nawl ṭhan la. Chin mipi kan duhning le cun Chin Chin mipi kan duhning le Laimi kan duhning in Chinland cozah le CDF CNA hna nih hin rak kan kalpi dih hna sehlaw kan hawl kan ca kan biaknak hi miphun dang kut ah um ko lai tiin keimah ka hmuh ning a si. Zei ruangah? A Atu ning tein Chinland cozah pi le Chinland cozah ralkap hna nih kha kan ram caah ralkap kan herh cang tiin nawl an chuah i national service an tuah cang kan ti ko la cu security service kan ti la maw? Kha pawl kha van tuah cang ka tein kan phunzai. Ka van langhter duhmi cu kan pu le nih hin kan duhmi tu in si lo i kan herhmi tu in lam ah kan hruai timi kha thei hna usih ti kha tutan ah van chim hmasa ka duhmi si. Chin mipi le Laimi kan duh ning tein kan cozah Chinland cozah le Chin ralkap CNA CDF nih hin kan hruai hna selaw Laimi tampi hin kan Chinram hi kan zuar lai i Chinmi tampi nih kan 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 hawl kan ca le kan biaknak hi miphun dang kut ah kan zuar ko lai tiin ka ruah. CB ti pawl hna kha a hlan ah kan sual kan soisel ngai hna. AA sinah kan ram nan zuar ti phun in kan kan ti. Kan ni cu kan tuahsernak in aw kan ka kan tuahsernak in kan ram kan zuar lo nain kan hawl kan ca kan biaknak kan zuar lo nain kan lungthin put in mi Aung Hlan sinah kan ram a zuarmi kan tam tuk tu lio ah. Kan lungput in kan ram, kan holh, kan ca Kawl sinah atu lio kan dirhmun ah a zuarmi kan tam tuk. CB le CB nih AA sinah Chinram an zuar kan ti. Asinain CB a soiseltu a dodaltu kanmah Chinmi lila, Laimi lila, Hakha peng Thantlang peng lila nih Min Aung Hlaing sinah atu lio kan holka, kan ruahnak kan thinlung in cun Min Aung Hlaing sinah kan hawl kan ca kan biaknak kan Chinram hi kan zuar timi hi kan fian a hau. Ṭha te ruat hmanh The Chinland Formation bia ka chimmi hi a dik lo nan ti kho lo. Kan ka in Chinram Min Aung Hlaing Kawl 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 ra Kawl sinah kan zuar cang. Kan thinlung in kan biaknak kan holh kan ca Kawl sinah kan zuar cang. Ṭha tein ruat hmanh u. A si lo nan ti kho lo. Siseh, khakha cu Highline phun in kha tlawmpal van tel chih ka duhmi si. Le a donghnak ah Chin cozah le Chin ralkap nih hin mipi duhning in rak kan kalpi hna sehlaw kan holh le kan ca kan biaknak kan Chinram hi Kawl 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 kut ah a phan lai i Kawl miphun nih an hraw dih kho i an uk dih khomi a si timi kha tuzaan ah chim ka van duh i Chin ralkap le Chin cozah nih kan her kan hawl le kan ca ti le a dangdang kong he pehtlai in kan rak kan pu le nih ah hin cu kan Chin mipi duhning in kan kalpi dih ahcun kan ram kan Chin kan hawl kan biaknak vialte hi Kawl kut ah phan ding si caah hin cu kan Chin mipi an duhning tu si lo i an herning tu ralkap thazaang kan ṭhawnter her ko timi kha an lungthin ah um caah an kalpi mi si timi kha chim ka van duh chih. Alright. Asia cu YDF amah le mah na kap timi kha thawngpang kan thei. YDF in zei khoika hrawng khoika hrawnghrang hriamtlai dah an si timi kha tuzaan ah ka van langhter lai. YDF in Kankaw peng lei ah hriamtlai phu an si Kankaw peng lei ah Yaw Defense Force an si i Kankaw peng lei ah hriam a tlai phu phu khat an si. Le Yaw PDF hi YDF hi Chinland Council le zong kha ral an do ṭi an do ṭi bal in ka theih i annih hi an ṭhawng ngai ve. An ṭhawng ngai ve i nizan 22 si ko in ka theih. 22 ah YDF anmah le mah an i kap. Anmah le mah an i kap i anmah le mah kahnak ah Anmah le mah karlak ah nunnak a liammi minung pahnih hrawnghrang an um timi kha thawngpang kan theih. Lung a fak. Ngaih a chia. Kum thonghnih le kum 21 in dothlennak kan kalpi i kum thonghnih le kum 26 atu tiang ah tlangcung hriamtlai le tlangcung hriamtlai mipi ralkap kan si a timi hna Kawlram ca law maw Chinram ca maw an ram cio caah dothlennak a tuahmi hriamtlai phu ai kapmi hna hin tuzaan ah ka van langhter lai i pakhatnak ah MNDAA le TNLA fak ngai in kahdohnak an rak ngei ve. Kahdohnak ngeih hlan ah anmah le mah an i vua ti an i hrem hna. An i vua an i hrem hnu ah MNDAA le TNLA an i vua an i hrem hnu ah meithal in an i kap an i do. YMDA MNDA le TNLA i kahnak ah minung pariat an thi i mipi lei pasarih hliam an tuar. Le WMN, sorry, MNDA le TNLA karlak kahdohnak kha cu lawlaw seh remdaihnak ka ser kho cang tiah ka lei. Amah lei i spokesperson kan ti la maw TNLA, TNLA lei i ṭuanvo ngeitu pakhat nih mipi sinah langhter. Le lawlaw seh cu MNDA le TNLA cu kahdohnak a dai. Le a pahnihnak ah Chinland Council chungtel CNA le CNDF le CDF Hualngo ram karlak ah kahdohnak a rak um rih. Chinland cozah ralkap chungtel CDF le CDF Hualngo ram le CNA le CN, CNDF le ṭangṭi phu Bonakar hruaimi BNRA ti pawl i bawm in cun phu dang pawl i bawm i phu 11 ma si phu 12 ma si 14 dak kaa fiang lo. Khan hna i bawm in Hualngo ram an rak kah ve. Khakha tlangcung hriamtlai anmah le mah ai kapmi ah a pahnihnak an si. A pathumnak ah Yo Yo YDF Yo Defense Force anmah le mah tu ah nizaan ah an kap ṭhan hoi. Le tlangcung hriamtlai karlak ah phu thum in keimah nih official tein ka theimi amah le mah ai kapmi le ai domi cu an si i Ka hrelmi an um sual si le mipi lei zong nih comment ar langhter ching law. Amah le mah na kanak a ruang bik ka van zoh ka van hlat tikah MNDA le TNLA hmunhma na cu. Cu ve bantukin Chinland Council ralkap chungtel le CNDF zong hmunhma an cut an hmunhma an cu. Cu ve bantuk in Yo PDF zong YDF zong hi hmunhma kong deuh a si timi kha thawngpang ka theihmi si. A ruang bik ka theimi cu mah cu si. Keimah ka ṭhawng deuh, keimah ka cak deuh. Keimah ka fim deuh, keimah ka thiam deuh timi tlangcung hriamtlai thil cheukhat hruaitu thinlung a um caah kap hnih lei i hmu thiam lo i i kahdohnak chuahmi si timi kha tuzaan ah Chin mipi sinah van langhter le phuan ka duhmi a si. Zeiruang dah YDF amah le mah i kahnak kong ka chim? Zeiruang dah MD, MNDAA le TNLA karlak i kahdohnak i kahdohnak an kahnak kong amah le mah na kahnak tlangcung hriamtlai na kahnak kong ka langhter. Zeiruang dah CC chungtel le CB chungtel CNDF le Hualngo le CNA karlak kahdohnak chuah? Mi kong hei pehtlan tu zan ah The Chinland Information ah ka langhter. Ka langhter nak a ruang bik cu hin bantuk hin kanmah Chin ram ah cun hmailei ah cang ve hlah seh ti ka duh caah a si. Hriamtlai phu zong nih zangfah tein a kan philhpiak lo dingmi cu kannih cu kan ram le kan mipi caah Chin ram le Chin mipi caah dothlennak a tuahmi kan si timi kan lung ah chia hna usih law. Kanmah le kanmah karlak ah buainak a chuah ahcun mipi nih zeitindah kanmah cu a kan zum khawh lai? Tangka thaw ah siseh, thlacam ah siseh, thil dangdang le sport lei kam in siseh mu, kanmah le kanmah karlak ah kahdohnak a chuah i kanmah le kanmah karlak ah buainak a chuah tlangcung hriamtlai tlangcung hriamtlai karlak buainak a chuah ahcun zeitin cun dah kan mipi thinlung cu a ṭhawn khawh hna? Kan mipi thinlung a ṭhawntertu cu hriamtlai nan si. Hriamtlai nih kan mipi thinlung a darter i a zawrter kho i hriamtlai phu nih kan mipi thazaang a ṭhawnter kho i tangka thawhnak lei zong in tampi innka awn kho. Ṭanmi cio cu kan ngei a dik a hman ko minung kan si. Ṭanmi ka ngei lo timi cu mi hrokhol an si. Ṭanmi kan ngei. Le kan ṭanmi le kan ṭan lomi an si zongah zeitindah kahdohnak a chuak cang zei ti awk ṭha. Hmailei ah zeitindah Chinram ah kanmah hriamtlai hriamtlai karlak ah remdaihnak chuak kho lai timi tu kha buaipi hna usih law. Tlangcung hriamtlai karlak ah tuah MNDAA TNLA karlak buainak chuak. Yo YDF Kankaw peng ah ummi tlangcung hriamtlai amah le amah karlak ah kahdohnak chuak. A hlan ah CC chungtel le CB chungtel karlak ah kahdohnak chuak. Le hi bantuk hin cu hmailei ah kan Chinram ah cu um hram ti hlah seh timi kha keimah le kam i chim ka van duh i Kan Chinram huap in ka chimmi si tahchunhnak tlang tlangcung hriamtlai dang kha cu ka van lak mi si. Lai a hlei in tlangcung hriamtlai pawl tuahsernak le kan ralkap cawlcang ning le tuahsernak van zoh tikah Me Aung Hlaing le a ralkap pawl i nuam ci rumro kha si. Tlangcung hriamtlai anmah le anmah an buai, anmah le anmah an kap timi kha Me Aung Hlaing nih a duh cemmi le thei a duh thei a duh cemmi le hngalh a duh cemmi kha si. Ka ral pawl a ka dotu anmah le anmah an kap, anmah le anmah an doh, anmah le anmah an thah, anmah le anmah an tlaih timi thawngpang thei kha Me Aung Hlaing le sac ralhrang nih an duh cemmi le an theifuam cemmi thawngpang pakhat a si. A pawi ngai khatalei ahcun. Asinain atu ah CC chungtel le CB chungtel zong ah buainak ca rak um. Asinain buainak an rak ngeimi kha atu ahcun keimah ka hmuh ning cun i kawmnak tu an ra hmang tiin ka hmuh. Atu ah CB phuruk chungah phu nga Chinland cozah ralkap he Falam peng ah ral do ṭi. An rak i kap ko, an rak i that ko, thisen a chuak ko, an rak i tlei ko. Nai a ṭhatnak cu khattelei ah ruat a si lo. Hmailei zeidah cang te la ka thei lo, ka thei lo. A ṭhatnak cu CDF Hualngo le CNA le CNDF le ṭangṭi phu hna an rak buaimi kong he pehtlai atu ahcun ral an do ṭi cang. I kawmnak an hman. Cu ve bantukin MNDA le TNLA an rak buaimi zong kha tu ah i kawmnak le i rem ṭhan ding. Three Alliance ah khan um, um ṭhan ding an i tim cang. Three Brother kha um ṭhan ding si cang. AA, MNDA, TNLA ṭha tein um ṭi ding le cawlcang ṭi ding in lungtlinnak an ngei. Cu ve bantuk in YDF Kankaw peng i a ummi hna nizan ah ai kapmi le ai domi hna karlak zongah remdaihnak hriamnam in si loin cabuai cungah remdaihnak ser ding in an tawlrel cu mah lio a si. Le YDF zong hi YDF anmah le mah ai kapmi zong hi keimah ka hmuh ni ahcun a rauh hlan ah remdaihnak an ser te ko lai tiin ka ruah. A zei paoh kha si ko sehlaw a cangcang si ko i minung best friend an timi pawl khi i vua ta lo i sik ta lo i i mawchiat ta lo in best friend hawikom ṭha timi kha a tlawm ngai. A ummi caan um ve ko ai na i sik ta lo i i vua ta lo in thisen i chuah ta lo in hawikom i tlaih zong khi a har ngai. Le zei zei paoh khi va si sehlaw atu tiang YDF YDF amah le amah buainak an karlak ah a cangmi le i kahdohnak chuakmi le i thahnawnnak chuakmi hmailei ah anmah le amah i kawmnak le a pakhat pe kan si cu mipi hriamtlai pe kan si cu tlangcung hriamtlai pe kan si cu timi lungthin ngei in ramdaihnak tu an ser i kam hning karlak ah an i kom ṭhan khawhnak ding ca zongah a cang khomi a si i a lawlaw se cu mawchiat tu ding an si rih lo. Ka cu na kap ko na do ko na tha ko. Asinain YDF le YDF amah le amah i kahnak zong hi hmailei ah amah karlak ah remdaihnak chuahter khotu a si ko. Mi thawngpang pakhat kan theih tikah a chiatnak lei rumro in ruat loin zei thil dah a cang kho temi a um timi zong kha ruat chih bu in kap kha lawng i one size lawng zoh lo ding two size hmun hnih zoh peng kap hnih veve in zoh peng kha hau caah wei wei zero dah YDF amah lam ah i kahnak kong he pehtlai in ka chim ti ahcun online chungah khan a van lang cang. Online chung lang cang i Chin mipi sinah Chin mipi nih thawngpang nan theih tikah kanmah le kanmah kan i kap. Tlangcung hriamtlai le hriamtlai na kah. Kan tei kho ve la lo mi Aung Hlan timi tete hna kha a lung a zormi nan um men lai. Kha vialte kha um lo ding khan Chinland Forum ti zan ah chim ka van duh caah wei yo YDF amah le mai kami kong le cu hlan ah CC chungtel le CB chungtel le MNDA le TNLA karlak i kahdohnak kong he pehtlai in ka van chim chimi si. Hriamtlai an si. Minung an si. A caan ah cun i hmuh thiam lonak a um caan a um lai. I dawt camak tein um caan um lai. An sik pa caan um ko lai. Zei si poah ah ṭhatnak lei kam tu in an kal ko lai. Mihrut an si lo. Tlangcung hriamtlai zong kum thong hnih le kum 20 le kum khat in kum thong hnih le kum 20 le kum thum tiang hrawng kha cu an lungfim tuk lem hna lo. A thar in Min Aung Hlaing nih aana tin hnu in hriam a tlaimi an si caah an hmu lomi thil tampi a um ve i an tawn lomi thil tampi um ve, a um ve caah pakhat le pakhat hmuh thiam lonak kar um tawnmi si. Le atu cu amah le amah karlak ah siseh, cun kan Chinram dirhmun siseh, Kawlrampi dirhmun siseh, A tlangcung hriamtlai hna nih an ton bal lomi thil an ton tampi an ton cang caah an lung a fim tuk cang i thil hi tam tuk an thei cang i an hngal cang ko timi kha tuzan ah Chin mipi sinah chim chih zong ka van duh i kanmah le kanmah karlak i kahdohnak a chuah ruang hna i a lungzormi si hlah u. Zeitindah remdaihnak tu ah kan serpi hna lai timi tu kha Chin mipi nih tuaktan hna usih timi kha tuzan ah van chim chih le phuan chih ka van duhmi a si. Si si MDF le CNF zong an i kap bal. MDF le CNF cu an i kap bal lo. CNF ral a do lo. CNA si la maw? CNF ti si lo. CNF cu Chin National Front an si. An cu ral tukmi an si lo maw? CNF cu ral tuk lo. CDF lawng ral tuk, CNA lawng ral tukmi an si. CNF le CNA an dang. CNA cu Chin National Army an si i CNA, CNF cu Chin National Front an si. CC cu Chinland Council an si. Le kha kha zawn te kha na van thlen dan thiam la tiang ka ruah i mipi lei zong nih si MDF he zong bawiba na rum CDF MDF le CDF lautu zong ra buai bal bawiba nak te kha rum a rum ko nain i theithiamnak tu kha an ra ngei ṭhan hna i a dai ṭhan tawn ko. Kha cu vawlei cungah cang tawnmi thil a si ko caah pakhat le pakhat tu i theithiam kha biapi tiin ka ruah. A si ahcun a dang lei ah kan lut hna lai i ZRA le ZRA, ZRA le PDA ti dim Chinland Council chung a telmi hna karlak buaibainak kha tuzan ah kan va zohṭi tuan hna lai i. The Chinland Information nih cu hlan tein ka chim cang. Ca in ka ra ṭial cang. Ca ka ṭial hnu ah naite ah nizan tini ah tiko nizan tini hrawng ah Chinlung media ah bia ka chim ve. ZRA nih CC ralkap umnak hmunhma kah an tim. An doh lai. Thawngpang ka theih tiin online chungah Chinlung media ka ra chim bal cang khah. Interview ah ka ra chim. Zeiruang dah thawng na theih, zeitindah na theih timi zong um ko men la. Tidim ah ZRA le sac ralhrang na tong. Atu ZRA hi amah lawng a si la lo. Ka zum lo. Amah lawng nih CC umnak han kap la lo. An a tong i hriamnam zong sac ralhrang nih an pek hna i cu ve bantukin sac ralhrang lei i ralbawi pakhat ZRA nih Tidim ah an va dong chih. An va dong chih. Amah sinah kal. Timi kha thawngpang ka thei ning si. Le mah an bia ruahmi kha thawngpang ka hlat tikah ka theih khawh tawk cu ZRA nih a rau hlan ah Chinland Council chungtel kan kah hna lai an ti ti kha thawngpang keimah ka thei ning si. Le mah thawngpang ka theihnak le ka hlatnak kha ka zummi minung si i zei phu dah si tim cu ka chim lai lo ka zummi minung si a dik ko. La ka ti. Keimah zong nih The Chinland Information page ah ca in ka ṭial voikhat. The Chinland Information page ah ka ṭial lawng si loin Chinlung media zong ka rak chim bal cang. Cun live ka thlahnak zong ka rak chim cang. ZRA nih CC raulan ah ka an tim caah Chinland cozah ralkap zong fimkhur tein le ralring tein kan um a hau. Nan ral pawl A rau hlan ah cawlcang an i tim cang. An umtu ziaza a dik ti lo timi ka rak chim. Keimah credit ka pek si loin cu tin tein ka rak chim ciami ZRA kong ah a cang lomi thil um, um tuk lo. Nai ah PDA Tidim hi ZRA nih vui hnih nam va fu si cang. A voi khatnak kai ah an buai hnawh hna. CDF Tongzang le CNA nih bom an tim hna i an va kal kal an tlawmpal an kal ti thawn thei i ZRA pawl an zam ṭhan. Le cu hlan ah atu chun tu nizan i ni 20 le ningkhat a sin ka theih. ZRA nih PDA Tidim sakhan an lak an lak mi an ka mi khi voi khat nak lawng si lo atu a voi hnih nak si cang. Le kum thong nih le kum 20 le kum nga siseh kum thong le kum 20 le kum ruk chungah ZRA timtuahnak hin ka si kho tawn ka le khi thong ka hlat kho ngai i mipi sin zong kan langhter tawn ning ka chim tawn. Le ka chim bantuk le ka langhter bantuk in ZRA pawl an cawlcang ning an timtuah ning le thawngpang ka theih ning te te an ni cu Date kha cu ṭha tein ka confirm kho lo. Asinain tu thla chungah, tu thla dih lei ah, tu hmaizarh chung hrawng ah ZRA nih meithal an puah cang lai tiin ka rak chimmi pawl Chin mipi The Chinland Information page a ummi le The Chinland Information ka bia ngai tawn ning cu nan thei lai. Li ka chim lo he. Nanmah kha ka tete nan si. Evidence nan si. Le an ka hna. Le nizan ni 20 zinglei nazi paruk ambush an tuah caan hna kha zinglei nazi paruk le panga karlak a si tiin thawng ka theih. ZRA nih PDA Tidim sac ralhrang he a ṭangṭimi ZRA nih Chinland Council chung chungtel a simi PDA Tidim an umnak sakhan zinglei nazi 5 le 6 karlak ah mui le mui tuk lo ti khuadei lai hrawng khuadei ka hrawng ka ti la maw khuadei lai hrawng khuadei khuadei lai lai hrawng ah ZRA nih thazaang tampi in an va lu hnawn hna. Le PDA Tidim hi Chinland Council ralkap chungah hin an ni hi an tam tuk lem lo. An tam tuk ve lem lo i le an tam tuk lo ti tikah kha zeidang si loin hmailei ah hmailei ti front ah an kal dih. Falam peng kahdohnak ah siseh hmun dang kah dang kahdohnak ah PDA Tidim zong hi hmun tampi an kal. Kahdohnak ah hmailei an kal dih caah ZRA nih ṭha tein an rak i ngiat an rak i ngiat i an sakhan ah ummi an tlawm ti an thei cang ka in ZRA nih an lu hnawh hna. An sakhan an khem bak an luh hnawh hna i an va lakmi ka si. Ka zawn te ah zeidah van chim ka duh a dang ka van pe hlan ah Chinland cozah ralkap zong hi lih chim lo tein kan daithlang ai. Ralkap maw an daithlang kan pu le dah nan daithlang timi ka thei lo. Cu tin te ralram ah um lomi ramtang ah um lomi The Chinland Information keimah hmanh nih ZRA timtuanak ka theih. Ka hngalh. Nan theih ko buin dah ZRA pawl hi nan i kahter hnga? Asilole nan thei lo ca dah si timi cu ka thei lo. Mah zawn te hin keimah le kam nih cu question ka ngeih. Mipi tuak ve hmanh u. ZRA nih meithal an puah hlan le kahdohnak an kalpi hlan ah The Chinland Information nih cutin in online chung ca ka ṭial cang i online chung live chung ka chim hmun tampi ah ka chim cang. Ka chim tlawmpal ah a cang lomi thil um maw? ZRA kong ah. Mah ko hin keimah kaa san lo. Asinain ka lung a fak. PDA Tidim nih an sungmi tam tuk um. Mipi nih an pekmi tangka in an pekmi, an cawkmi, thlen tiput an cawkmi hriamnam an sungmi tam tuk um. Nai ah ka chim cang, PDA Tidim an umnak ZRA nih voikhat an lu hnawh cang hna. Tongzang lei nih backup tu an tim hna caah thawng an theih caah an kir ṭhan. A rauh hlan ah an kaa ṭhan hawi hna tu ah. Ka khuaruahharmi pakhat cu an hmunhma ummi ka si lo caah keimah nih kaa fiang lomi si. Phun dang ka ruat thlang lo. Ka khuaruahharmi cu ziah ZRA thongkhat hmanh tling lomi nih Chinland Council chungtel a simi hriamtlai phu sakhan hna an duh paoh in an va lak khawh, an kah khawh timi hi ruah tikah khuaruah lo awk ṭha lo. Cu ve bantukin media hmanh nih kan ral ti tikah ZRA hna cu kan ral an si. Chinland Council a dotu le CC ralkap a dotu kan ti ko ahcun Chin ralkap a dotu cu kan ral an si ko kanmah ca zongah. Ziah kanmah hmanh nih kan ral an ra cang, timhtuah an ngei cang timi kan thei ko mi zei ruangah dah? Ralbawi tampi kan ti la maw? Hriamtlai phu nih duh paoh in nan umnak hmunhma nan luter khawh hna timi hi ruah awk ngai um. Chin mipi zong nih van ruat hmanh u. Ka pal hna dak maw ka zun te ka pal ka ti lem lo. ZRA hna cu phu khat an si. Phu khat phu khat lawng an si ko nain mah phu khat chung hmanh ah hin zeitin dah an ṭhutdir ti ahcun atu ah phu nih phu thum i ṭhen ding phu nih an um cu. Cheukhat ZRA pawl Chinland ah mipi ralkap lei ah ṭan an duh. Cheukhat ZRA pawl Meng Aung Hlaing he sac ralhrang he pehtlaih an duh. Anmah le mah hmanh kha an ra buai cu. Kuttum, kuttum ngaw a simi ZRA. Tahchun ah CB ti pawl bantuk ti a dangdang bantuk khin uh, ralkap thazaang hna khi va tam ve hna sehla a phuaisi hna khi va tam ve hna sehla cu khatalei ah cun ruah awk ruah thiam ding khi a va um ngai. ZRA phu kha te law dirmi An duh caan poah ah CC ralkap an van an tha khomi hna le kum chiar ZRA nih CC ralkap an tha lo kum a um bal maw? CC sakhan an hraw lo le motor an hraw piak hna lo le CC ralkap an tlaih hna lo sile an tha hna lo kum chiar kan thei bal a um um lo ka, ka thei bal lo ai kei. Nikum chungah CDF Tongzaang tel in Phih cun um, ka lei a min kan philh cu Mah ralkap zong an tlaih chih. An tlaih hna ma kha cun CDF Tongzang zong ZRA kut in i kum ah thi. CNA pahnih zong motor chungah ZRA pawl nih an motor zong lamthla ril lak in an kah piak. Cun CNA pahnih motor chung mi sniper an kah hna. Nikum i ZRA nikum zong ZRA nih kan ralkap an tha cang. Tukum thawkka ah Tongzang peng ah Tongzang peng Sisi ralkap umnak an kah hoi. An kah tlawmpal ah Tongzang peng i an ṭhial i atu ah Tidim le Tongzang karlak ah ummi Zelzang kan ti la cu Zelzang pawng i a ummi CD, PDF Tidim sakhan an va kai i an va lak ko cu. Mah he phundang ruat hlah hi ka chim ruangah nang ka mawhchiat sile a poi ka ti lo. Ziah cozah ralkap pakhat pi nih ducam pawl ZRA hin kan katar kho hna i cozah ralkap pakhat pi nih ducam pawl ZRA kan thater kho hna i ducam pawl kan hriamnam kan lakter hna i kan du an ducam pawl an sakhan an ting khomi hi kan ruat bal maw? Ruah awk ngaingai a si cu hi thil hi. Mipi lei zong a caan ah an chimmi hi zei ka ti la CC cu cucu nan si cucu an timi tete zong a caan ah cun khi a dik pa ko cu. ZRA nih kum chiar tukum chung lawng hmanh ah ZRA nih khoi voi thum bak CC umnak hmun hmang ka cang cu voi thum bak si cu nizan ti ni he cun voi thum bak ZRA nih an ka cang. Chinland Council ca cu ZRA hna cu ZRA hna cu Hakha CDF level don si ko cu. Hakha CDF Hakha CDF level ZRA nih phu hlei phu 20 kan ti la maw phu 20 le phu khat a simi Chinland cozah ralkap umnak hmunhma hna duhpaoh i an va lakmi le an kahmi cu ngaihchia dawh si cu khuaruah awk ngaingai a si cu. Nizan tini ah Chinland Council chungtel PDA Tidim umnak hmunhma sakhan ZRA nih an laknak ah hriamnam zeizah dah si pet tein dik tein chim hau. Pahlai li bak dawh meithal lawng te an lak hna an lak cu. Li sala online chaw lang mi kha. A ruang cu hol pa ve cang hau. Sakhan sakhan lak timi hi a ol mi thil si lo cu. Online suai phisin nak maw ti maw bia kan chim kan hei chim hna tuak si lo. Kan na ready lo kan lakah kan na zal lo kan lakah kan thei lo kan lakah ZRA nih ambush a kan tuah a kan ka timi lawng hi maw kan chim peng ko hna. Ralkap i re ramtang ah sakhan chungah ralkap ready lo ti um bal lo. Khua hmanh ah. A hlei in sakhan cu ralkap nih a ṭha tein sakhan an kul i kai vialte an sung dih. A ruang zeidah a si timi tuaktan ngai a hau. Zia ol zamak tein zat a rem mei. Ram uco kan ti ram uco ti kho si lo ram uco cahnia mei mei nan sakhan ah duh paoh nan sakhan duh paoh nan lakter hna i nan meithal duh paoh nan lakter hna. Atu ta nih ZRA nih an lakmi le an tlaimi thil tuk ah hin lung a fak dakaw. ZRA nih tu ko Chinland Council chungtel PDA Tidim hriamnam palei li a lak in cu hriam sniper pakhat aa tel kapal maw a tel ko rua ti sniper si rua tin ka ruah mah cu a tel rih cu lawng si loin bawm ti pawl drone ti pawl kan lak chih timi cazin an langter dih khakha li a si lo an lakmi si tutan cu a dik mi si ko cu a dik ning chim ha ZRA nih an lak cu an lak mi tam tuk cu Kha vialte kha dollar a dollar zeizah man ko dah si hnga? Meithal pakhat khi a man fak bak caw. Meithal 14 cu van tuak aw. Drone aa tel rih, bomb aa tel rih. A tampi atutan thil lak cu hriamnam lawng an chut hna lo ZRA nih. An sakhan an chut rih hna. An sakhan kha an khang lai dah ka ti. An sakhan an chut rih hna. An hriamnam palai li a biapimi an lak. Hriamdang an lak rih. Cu lawng si loin mipi nu pahnih an tlaih chap hna i pa zong an tlaih chap rih hna. Atu ta ZRA cu ong bali do na po cu ni kum ah ZRA ni zeidah kan chut? Chinland Council ralkap motor kan chut. Motor kan chut hlei ah CNA ralkap pahnian thana cun CDF tongzang lei in pakhat a thi. Pete chim ko sala liam cia mi si zong ah. Ṭha tein khua ruat hna usih. Ram uico memei nih zeiruang dah kan sakhan an lak khawh peng? Ram uico memei nih zeiruang dah kan sakhan an lak khawh peng? Phu 19, phu 21 a simi Chinland Council Chinram ah a ṭhawng cemmi le a tam cemmi phu le ralkap thazaang a ngei cemmi Chinland Council pi hmunhma ZRA nih ziah duh paoh in an lak khawh. A voikhatnak siseh cu phundang. Kum chiar do ZRA nih CC ralkap umnak hmunhma hnahnawh an pek. CC ralkap an tha. Hriamnam an chut hna. Atu ah le an sakhan an lakpiak hna. Mipi lei nu he pa he an tlaih rih hna, an kalpi hna. Atu tan hin ZRA, ZRA an pal maw ti ti khi chim awk um ti lo. Zeiruang dah ZRA an pan pal lo ka chim ding phisin ding zeihmanh ti lo. Online chung lawng hi ZRA cu SAC ralhrang ah ṭangṭimi an si timi chim sawsawh caan zong si ti lo. Kan sungmi ralkap in siseh hriamnam siseh kan sungmi tam tuk um cang. Le zeidah chim ka van duh tiah cun hi CC le zong rak ka mawhchiat hlah law. Hi tluk a phu tammi le a cakmi le Chin mipi nih kan bochanmi hriamtlai phu phu khate lawng simi ZRA nih duhcam poah sakhan van lak piak le duhcam poah hriamnam van lak piak le duhcam poah kan ralkap an thahmi hi ruah ahcun lung a fak dakaw khuaruah awk hi a tam ngai dakaw timi tuzan ah langhter ka duhmi a si. Salai Thawng ah ka kong na theih lo ahcun private in ka chawnh. Ka kong na theih lo ahcun comment ah a herh lomi ka comment tuah hlah maw? Capo ka sei lo hin. Ka kong le ka sining zeihmanh na theih lo ahcun please shut off. Mu. Ruah dah ben catial le comment pek hmang hlah. Ka kong rak hlat hmasa. Ka sining hlat hmasa. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun a zat ar mei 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 kan timi hna nih kan ralkap zeizah dah an nunnak an lak cang. Kan hriamnam zeizah dah kan chut cang. Kan mawṭaw tiang kan chut cu mu. ZRA te hna cu online chung lawng kan ti peng ko lai. Kei ka duh ning le bang ah tutan cu Chinland cozah ralkap nih Ṭhua ve cang, ṭhua ve cang hna seh ti ka duh. Fak lak i deng, deng cang hna seh ti ka duh. A herh ahcun mu tutan ZRA cawlcang ning hi a fak tuk cang caah tukum chung lawng bak ah voi thum Chin Chinland Council ralkap umnak hmun mang ka cang i an lu hnawh cang caah a si kho cang ahcun Falam peng zong ah ummi Chinland ralkap zong khi lawlaw se cu cheukhat nan dihlak tinak si lo cheukhat khi hnu ra sau chung law Nan dawrawnpi le nan hriampi ka rak keng law a si khawh cun ram uico an umnak zat ai umnak hmunhma vialte khi va va phawm ding la va khang ding la uitlak va tua cang timi khi the Chin information ka duh ning si. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun atu tan hi ZRA tuahsernak hin ka lung a fa tuk i an cawlcang. Le ZRA cawlcang nih hi zei kan ti la ṭha deuh tein kan pule nih khua rak kan khan piak law a herh ahcun Falam peng sac ralhrang a kap cuahmah mi kan ralkap hna zong hi cheukhat khi cu Tongzang peng lei maw tutan ZRA an umnak lei hi an methel an methel nan methel mer u law uitlak in ṭhua le law hna law an ci mit le lawng law timi kemal kam ka hmumi a si. Atu tiang ah lihchim lo tein cu ZRA hi CC ralkap nih nan, nan nam ngaingai zong um bal lo cu. Anmah nih dawh nan nam peng hna cu. Anmah nih dawh na rat hnawh peng hna cu. Anmah nih dawh ambush an tuah peng hna cu. Khattelei ah ZRA an cimit a her a harnak cu annih hi India le Chinram border an um. India le Chinram border an um tikah an cimit ding taktak ahcun tiang cu tuah a har tuk. Zeiruang dah har ti ahcun border an phan cang ahcun varal lei ah border lei ah meithal kah awk ṭha ti lo. Drone thlak awk ṭha ti lo. Hriampi kah awk ṭha ti lo. A ruang cu khattelei ah khan Assam Rifle aw kan ti la maw India ralkap an um ve cang. India ralkap an um ve cang i India ram lei ah meithal kuan pakhat Chin ram i a lu ah khan cun Chin ralkap le India ralkap karlak ah buainak a chuak kho. Le a zawn tiang ca um ko. Ka ka thei dih ko, ka hngal dih ko. A zawn tiang ca um ko. Nain ZRA dupo in an an a chaw khawhnak le dupo CC ralkap umnak hmun hna an rat khawh pengmi ruah tikah hin lung a fak tuk. Atu ah cun Chin kan unau ti awk an ṭha ti lo cu ZRA cu. Chin kan unau kan ral cu a kan tha lo cu kan tha hau. Thi kan duh lo cu kan ral cu kan man kan tha hmasa hau ko. Le chim duhmi cu hin tluk in atu lio ah hriamnam cawk a har cu mu. Border tete an pit ta ngai cu tu lio hriamnam cawk le lak te pawl he a har ngai cu. Hin tluk hriamnam cawk le lak te pawl a har lio ah ningkhat ah aw zinglei nazi pakhat chung ah meithal 14 van sung i drone le hriamnam dangdang van sung cu ruah cu lung a fak dakaw. ZRA meme ram uico meme hna sakhan lakter cu khatalei ahcun kan min he cu a kei deuh rua lo ting ka ruah. Kan min cu Chinland Council kan si. Chinland Council ralkap Chinland Council tangah ralkap phu hlei phu 20 le phu khat an si in ka theih. Phu 20 le phu khat an um ko i mah phu 20 le phu khat chungah khin phu 17 nih khin dakaw phu 17 nih khin Falam peng khi atu ah responsibility lawlaw se va la hna selaw phu 20 phu 17 ti la phu 18 na ka va la hna selaw phu thum phu thum hrawng khi atu ZRA cit ZRA pawl umnak hmunhma le an umnak vialte khi va deng hna selaw va hrawh dih hna selaw lam vialte khi va khang piak hmasa hna selaw an tuah kho tuk aw. ZRA hna cu atu lio ah Chinland Council phuai lak i zeitila pengtlang pakhat level dawn si ko cu. Nizan ah keimah le nikum ah keimah le bang cu ka hawipa CNA pakhat sniper in teng lak an kah. A thi hnu ah meithal kuan an den rih. Tukum ah Tongzang peng an kah. Naite ah PDF Tidim umnak kah kai an va buai an va ser hoi. Nizan tining ah PDF Tidim sakhan an lak ko cu. Khatalei ruah ahcun a zat a rei memei hna cozah pakhat ralkap umnak sakhan lakter peng le cozah ralkap thater peng cu Karong lei ah ummi kan ralkap hna daithlang maw si lo le cunglei daithlang dah si tim cu ka thei lo. Homai mawchiat hna kan homai kan mawchiat hna lo. Asinain a caan a za ve cang ko lo maw timi keimah le kam te Chinland Information ka ruah ning si. Hi tluk kan ralkap sac ralhrang dohnak ding caah meithal siseh, meithal kuan siseh, minung siseh, Kawl cu man si, duhlo bu rawt cu man si lio ah ZRA meimei Myeong Hla Pyisawṭhi pawl nih duhcam poah ah CC ralkap umnak hmunhma rak kah khawh le van ṭhuat khawh hin cu ngaihcah chia pa ko lungca fak pa ko. Hruaitu zong nih ruah zia rak ka thim u law. Zeitluk so dah ZRA nih hin kan sakhan an lak rih lai i zeitluk so dah ZRA nih kan motor kan chut rih lai i zeitluk so dah ZRA nih hin kan ralkap he kan tha piak rih lai. ZRA meimei sin i ram uico pawl sin in kan meithal thlau le kan ralkap nunnak sungter hi a pam tuk lo maw ka ti. Cu ve bantuk in ZRA kong ah hin lamhla diomi CDF hi nan da zeikatila nan tel lo i a ruang cu ka thei lo ma tiang hin cu mu. Nanmah le nanmah ram rikhia nan ngei ca maw si hna? A zei paoh siseh law a cang cangmi si. A cangcang mi si le voi dang ah cu hin bantuk hin cu ZRA nih kan cung a Chin Chinland cozah ralkap cungah cu tuah ti hna hlah selaw Chinram cozah Chinland cozah ralkap umnak hmunhma in cu hriamnam lak le Chinland cozah ralkap tha le tlaih hei ti le mipi tlaih le kalpi timi cu hi bantuk thawngpang cu kan thei ti lai tiah ka zum lem lo. Kan pu le zong nih hin ko ah hin action fak ngai nan lak lai i nan kalpi ṭheo lai tiin ka ruah. ZRA sinah hin ka bia hi a van fak deuh sile nang ka theithiam sile nanmah dong a si, nang ka theithiam lo sile nanmah dong biafak CC kawn pe tlang ka chim bal lo, nang ka chim ko lai. ZRA pawl nih kan CC sakhan an lakmi le meithal an lakmi kong van theih tikah cun kan min kan min le kan kan a phuaisi min he ca kai lo taktak. A phuaisi 29 21 umnak SSC ralhrang hna cu sinah sile phu dang. A phuaisi 29 umnak 21 umnak phu khate lawng ummi nih an sakhan an lak timi thei cu khattelei ahcun mang hna daw law cu a tak hna lo lo cu van ruat cio hmanh u mipi ka nawl ṭhan la. Phu 20 le phu khat umnak council pi hma a ngei cangmi hriamtlai phu umnak phu khate lawng a simi cu lawng si lo i ralkap hmanh a si lomi ralkap ti tikah rak official ralkap hmanh si lo cu Zomi revolutionary lawngte don cu pengtlang base in hriam a tlaimi don si cu. Pengtlang base in hriam a tlaimi nih dawh tahchun ah cu CDM bantuk ti tikah pengtlang pakhat Zomi ca meme i Zomi ca lawng i hriam a tlaimi zat ah a re. 508 karlak nih dawh Cozah pakhat a simi hmunhma pi voi tam tuk an ka cang i cozah ralkap voi tam tuk an tha cang hna i cozah ralkap hriamnam an lak i cozah ralkap sakhan tiang an lak i cozah ralkap motor tiang an lak kho cu. Cu ve bantuk in cozah ralkap sunglung si loin cozah ralkap hmun neya control area chung ummi mipi an tlaih rih hoi hna cu. ZRA tuah a kan tuahto ning le an cawlcangh ning le a kan tei ni ruah tikah kan min he cah kai lo ngai tiin ka ruah tuzan ah. Hi ka bia hi a chiatnak nang ka lak piak lai lo tiin ka ruah. Kan min pi kan min le a chung kan cawlcangh ning hi ZRA he pehtlai in kan dar bak aw. Online chung kan pu le cheu kha zong nih bia nan chim tawn nan chim tikah ZRA he kan ngaithiam ti hna lo kan ti ah kum bak si cang. Kan den cang hna la kan ti ah kum bak si cang. A ngaingai in kan kalpi le kanmah kanmah CC chungtel le ralkap nih ZRA va kal hnu nan ka hin ka thei huaha bal lo kei. Ka thei lo ti ko nan ka pal la lo. Anmah nih ambush an tuah hnu ah na ka hna hnu ah nan hei ka ve hna an zam sile nan ngawl. Ka chimmi hi nang ka fuat piak i chiatnak nang ka lak piak si ahcun kha cu nanmah nawl bak si. Chinland Information ral ṭha tein ka chim ko tuzan cu. ZRA CC chungah an cawlcangh ning le kan min le kan ralkap phu a kai lo taktak si. Kai lo taktak. Tahchun ah van la ning law. Tahchun ah van la ko ning law. Tahchun ah ka lak hlan ah atu ta nih ZRA nih sakhan an lakmi hi post siseh law ka theithiam. Post sawsawh ti kei ti pawl an tuahnak le kei ti pawl an hngakmi hmunhma kei ti pawl umnak an lak ah khan cun a fa. Ka ruah thiam. Asinain tutan an lakmi cu sakhan bak dawh su. PDA Tidim, Chinland Council chung ai telmi PDA Tidim an umnak khempi sakhanpi dawh tu ZRA nih a kan chut cu, a kan lakpiak cu. Atu hi a khang dih cang lai tiin ka ruah. Thil fate a lo nain thil nganpi si cu. Sakhanpi an lak. Meithal zun 14 leng an lak. Drone ti pawl an lak chih. Mipi lei in pali pathum li minung an tlaih rih hoi hna. Nu an tlaih rih hna. Min Aung Hlaing ralkap hna si hna sehlaw a phuaisi a tam deuhmi le ralkap a thazaang a ṭhawngmi hna aw tahchunhnak ah National Army bantuk hna khi va si sual hna sehlaw phundang a meimei Zomi Revolutionary Zomi Revolutionary Army ai timi ZRA kutum ngaw te nih dawh council pakhat pi a simi chungtel sakhan an lak i hriamnam an chut khawhmi hna ruah tikah cun lung cu fak lo awk ṭha lo mi cu. Mah cun le zeitindah thawngpang kan theih rih? CDF Tongzang i an lu bik nih online chung ralring na hei pek hna cu nan meithal meithal nan chia ṭhan hna lo ahcun Chinland cozah ralkap nih kan kah hna la ti na hei chim cu. Meithal cu zei na pek hna la? Ngakchia nan rel hna. Sac ralhrang he an i pehtlaih nan ti ṭung. ZRA cu sac ralhrang nan ral nih cun meithal 14 ca na pek ṭhan hna lai, drone ti pawl na chut hna cu an na pek ṭhan hna lai i ramdaihnak cun an hei i serpi hna la. Meithal 14 an pek hna ding si ahcun ZRA nih zeitindah bia an chim ve la? Tongzang le Tongzang peng kha chuah tak law na meithal kan pek hna la ti dah lo cun mei mei in cu meithal 14 ca na pek hna lai. Phun deuh rua thlang seh. Sisi chungtel zong thawngthanh le chim lo hi za lo ah a ṭha tin ka ruah. ZRA hna cu tahchun ah CB bantuk hna khin kanmah Chin, Chin unau khua a ruat khomi ti Chinram ca dothlennak chung ai telmi i theithiam lonak ruangah bawipa na va chuakmi khi siseh law theithiam an si. ZRA cu me online ah ṭangṭi bakmi an si. The Chinland Information ti nih ka theimi si. Nai an kal ha Tidim zong ah hriamnam an pe kha zong ka thei dih. Cun Lai tui lei pawl an rat zong ka thei dih. Mipi tangka hal hna le mipi sinah mipi zeitin dah an ti a zammi ralkap pawl an kawl lio hna zong kha The Chinland Information nih ka thei dih. Kan meeting cu kan bu hna lo. Ka umnak kip ah ka si kho tawk in thong hi laknak ka chia dih hna. Zei nan khua zei ralkap dah an phan zei phu dah an ra, zeidah an tuah timi ka hlat khawh dih. Le zeidah chim ka van duh? Sac ralhrang ah pehtlaih ko mi cu maw online chung cu kan hriamnam rak kan pe ṭhan aw. Na kan pek lo cu kan kal hna la kan ti hna lai. A zat are cu chim hlah, an zuatmi an uco hmanh an thla siang la lo. An zuatmi an uco hmanh hi zei ka zei ka ti la ZRA nih meithal pek ding an ra thla siang la lo. Ṭha tein khuaruat hna usih. Mipi tampi nih an ka ti tawn. Kan si kho ti lo ai cucu kan tiang social la tampi aa kem ani ata cun silo cu te wet tam tuk the Chinland information hi defense ka tuah mi thil tam tuk hi a um. Asina tutan cu a si kho tu lo cu. Kahdohnak a van um ti ZRA nih sakhan an ting meithal an lak. An lak hnu ah thawngpang zeidah kan theih lai. Kha nak kan cungah hi bantuk thil nan tuah cang caah kan ka ve hna lai timi thawngthanhnak zong um a herh lo. Meithal van chia ṭhan ti a herh lo. Kan ral an si. Kan ral an si tikah ralkap thazaang tampi ngei hna selaw ah an ralkap thazaang pe tam tuk ve cu. Duhning pawl cu va kah awk le tuah awk cu an ṭha lo ti awk ṭha. A thong kha ma tling lo mi ZRA. Shishi ralkap nih an ci nan mit kho ko hna cu. Nan an ci nan mit kho ko hna ti cu chio thum ah chio hnin cu nan hraw kho hna cu. Chio thum ah chio hnin nan hraw ahcun chio kho lawng ka tang ko. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun kum fatin ZRA nih a kan thah, hriamnam a kan chut, sakhan tiang tu ah can lak cang. Zei hin dah atu tan CC nih fak lak in nan ṭhuat hna lo ahcun thawngpang kan thei ṭhan dingmi cu atu kel hin si ko lai. Atu tan ZRA tuahsernak hin CC nih lehrulnak nan tuah lo i nan kaa ṭhan hna lo i biatak te action nan lak lo i online chung i meithal van chia u, nan meithal lakmi van chia ṭhan u timi lawng in kan i zaat ṭhan ahcun atu bantuk kel hin atu ah ti ti PDA ti dim sakhan an lak cang, an meithal an chut hna, an mipi an tlaih cang hna. Khoika hmun dah can ṭhan ti la? Nikum ah ti khua pahnih mipi inn ZRA nan khangpiak cang hna. Khan le kan ruah ne ah ah keimah zawn ka raupi Chinland Council ralkap nih biatak tein kan ṭhuat ve cang hna an ti. Awlan Suam Pu zong an chim ko an ti. Defense ka rak tuah. Ka ruah ning ah cun aw Chinland Council ralkap nih biatak tein ZRA an phomh ve cang hna lai i an tuahser caan inn ko la mipi inn an khangh piak ah inn le lo khua an hrawh piak hna. Asinain atutan cu ZRA nih biatak tein a ṭhuat ve cang hna lai tiin ka ruah. Nikum ah mipi inn le khua an khangh piak hnu ah thawngpang van dai. Tlawmpal thawngpang kan theih ṭhanmi cu CC umnak ZRA nih an rak kah hna. Cu vial cu an thi timi thawngpang ka thei ṭhan. Tukum ah kan van phan ṭhan. Kum thong le kum 20 le kum ruk kan van phan. Thawngpang ka theimi zei? Tongzang peng ZRA nih an ṭhuat. Tongzang peng ZRA nih an kah ṭhan ti pa thong kum thong le kum 20 le kum ruk ah oh Tongzang peng ZRA nih an kah ṭhan timi thawngpang ka theih. Ka van um. Tlawmpal ah CC control umnak area PDA Tidim Kei ZRA nih an kah buainak an siam timi thawngpang ka theih. Ka lek ah pei a poi ngai ka ti. Thawngpang ka van theih ṭhanmi cu atu ah ZRA pawl nih CC chungte PDA Tidim sakhan an lak timi kha thawngpang ka theih ṭhanmi si ko. What a bad news. Zeitluk thawngpang chia dah si mu. Atutan zong CC ralkap nih nan zoh sawh hna ko i ZRA nan biatak tein nan ṭhuat nan kan hna lo ahcun thawngpang kan theih ṭhan dingmi cu atu kel thawngpang si ko lai. Kan ralkap nunnak maw liam lai, kan sakhan maw kan chut ṭhan lai, kan hriamnam dah kan chut lai. Thei lo. ZRA cu uifir bantuk in raltukmi an si i an zir tuk tikah khan a ka an ral la lo ti kan kan ruan nan ruan nan vei lio ah khan atu bantuk hin do zei ka ti la atu bantuk hin an ka ṭhan hoi ko hna nama nan kan nan ṭhuat hna lo ahcun Statement statement online chung do ngai i chua long kha za ti loin zeitindah ZR han ci kan mit lai an ci kan mit chu that thum chungah that ning te hin cu Chinland cozah ralkap nih ZR hin zeitindah kan hrawk kho hna lai i kan den kho hna lai timi tu kha kan lung a chia cang hna usih timi zong kha kan pu le zong keimah santlai lo te Chinland Information nih tuzan cu forfeit zong kan duh hna i Keimah la mifim pipi na si. Keimah nih chim ding le vei zong zong a si lo, ding zong a si lo nain lung a fak cio minung kan si. Azat are me mei tiang nihin tluk in Chinland Council chungtel a simi cozah ralkap umnak sakhan hna van lak cang i khem hna van lak cang ahcun mihrut dah ti lo cun a lungfak lomi le a ngaihchia lomi an um la lo. Mihrut mihrut hna nih hin ti tiang hin cu kan kan dirkammi le kan ṭanmi le kan cozah pakhat sakhan an lak timi thawng an theih ahcun mihrut hmanh an ngaihchia lai, an lungfak lai. E ka tu zang ka chimmi chung te Chinland Information bia luan tuk e kan du ne bia chim lo timi tete nan um sila nan um ning la ka ti ko ka khir lo. Aza zat ar me me kulu nan ca cu ngakchia don si cu. Tivate le tivapi dawn an si cu atu ah ZRA le CC hna cu tivapi khi CC nan si tivate khi tivate hmanh ah khin horkuam fate a luangmi tivate khi dawn si ko cu nan caah cun tivapi khi awn i tivate khi ti luanter ah khin ti va luanter ah khin a choi dih ding khi an si. Tuchun i online cu ZRA nih CC umnak sakhan an lak, hriamnam cu vialte cu an lak timi an hriamnam te van tar tikah kan mit hi kan mit hi a zoh zong ka fuam lo cun kan lung zong an fak. A si bala lo a hlan lio ta si ko la ka ti i ka lei i rian ngeitu hna ka van chawn hna tikah a dik ko. Ti si ko. Mei mei cu ka ti le. Zadaren umnak khi CC buainak lawng siam si lo cu. Amah mipi hrim nih khan cel ti hna lo kha khi. An du sile rithai si an zual tawn hna an du sile tangka an hal an du sile ralkap tlak te an du du an au an vei ve hna cu ZRA pawl nih khin. CNA nih hin an ngaithiam hna ca maw si tim ka thei lo ngaithiam caan si ti lo. Hlik cang hlik caan an cu cang. Hlik caan an cu cang. Phawm caan an cu cang. Chinland Council ralkap chungtel hna meithal him vialte an lakmi le sakhan tiah an kan chut cangmi cu Chin mipi zong an lung a zor ngai la ting ka ruah tutan a dang kong kha cu hei um ko seh. ZRA nih hin vialte hriamnam an lakmi hi. ZRA nih kha zeitidah an van langhter hoi ti la tlawmpal ah CNA sakhan kan lak ti khan langhter hoi la hrawkhrol ning khan CNA meithal kan lak ti khan auter hoi la an tlaimi hna tu nu he pa he an tlaimi hna khi CNA ṭazai hna an hrukter hna la CNA kan tlai hna tiin khan Kawl media kip sin an chim hna le Kawl media kanmah Chin ram lawng a cangmi kha siseh le phun dang Kawl miphun phun zong nih dawh Kawl media zong nih a van ṭial cu an langhter cu Kawl ca he Mizo ca he Falam ca he Tidim ca he Lai ca he Hall kip ca in dawh ZRA nih ZRA tha zong ṭhawnnak le caknak kha online kip ah an ṭial cu tuchun ah ṭha te khua kan tuak a hau. Kan quality kan a thlak tuk Kawlrampi ah. Kawlrampi nih an theimi pakhat cu Chinram ah council an dir. Chinram ah cozah an dir. Cu a dirtu hna cu Chinland Council an si. Mah a dirtu hna cu Chinram ah phu a tam cem, a ṭhawng cem, a minung supporter zong an tam cem, a ralkap thazaang zong a ṭhawng cem, a tam cem an si timi kha an theih. An theih tikah Hi bantuk in ZRA kong hna an theih cu mu ZRA cu Myo Hla he ṭangṭi an si ti an theih. Asa an ralkap thazaang zong an theih cu. Mei mei Chinland Council phu 20 le phu khat chung i phu khat level a simi ZRA hna nih Chinland Council sakhan an lak timi Kawl media kitin media dah dangdang nih an van ṭil tikah cu Kawl miphun sinah to Chinland Council ralkap quality a tla cang cu. Chinland Council ralkap quality tlak lawng si lo. Chinland Council minpi a quality a tla. Cu ve bantukin ZRA le CC karlak buainak siseh, CB le CC karlak buaibanak vialte Mizoram lei CID te CID pawl nih nifatin in thawngpang hlat in thei an zuam. Kan theih ding ah mu. Chinram kan dirhmun kong hi hmun kip ka kip kan pawngkam um in nih hin an si kho tawk an hlat peng cu. ZRA le CC an kap i ZRA nih cu vialte an tha hna, an tlaih hna, hriamnam an lak, cucu an chut hna timi thawngpang hna khi an rak thei dih cu an rak hngal dih cu. Kan Chinram thawngpang hi kanmah lawng kan buai rua timi Chinmi ti tampi nih kan ruah men lai. Kan Chinram thawngpang hi maw kan pawngkam CID sinah seh a dangdang palek ralkap nih an hlat peng cu. A hngal an zuam peng cu. Kha vialte thawngpang kha anmah le mah kha sharing an tuah tikah ahodah quality tla Chinland Council pia quality tla Chinland Council ralkap pia quality tla cu khakha cu ve bantuk ralkap phuaisi pakhat sinak in tampi ralkap kan ngeih khawhnak ding le pehtlaimi tampi kan ngeih khawhnak ding cu kanmah kha kan quality kan ṭhatter hmasa hau. Kan quality a ṭhat hnu ah khan Kanmah nih pawngkam hriamtlai dang kha sawm an hau ti lo. Kanmah nih pawngkam pengtlang hriamtlai dang kha sawm hau loin kan quality le kan cawlcang ning le kan active dah ning khan an zoh i ah tahchunhnak ah Chinland Council pi hi a ralkap thazaang a ṭhawng, an na hruai nih an cak timi an hmuh tikah anmah te an ra ko lai. They will come. Anmah te an ra lai. We don't need to call them. Kan kau kan awl kan au hna hau lo. Atu lio kan dirhmun cu zadah rei sim hna kan quality tlak cang cu. Kawl media khat thup an tuah an Kawl media sinah seh Mizo media Chin tu chun ah online chung kan zoh le mu hall kip an tial hmanthlak kip an tar ZRA nih Cathanh ZRA in hriamnam an lakmi mi min vialte an tial hriamnam pawl hman an thlak i online chungah kha ZRA nih an lakmi kha Kawl media he Falam media he Tidim media he ti Hala Hakha holh le Mizo holh le an an mix dih le media kip nih an lang an an tial tikah a zau tuk ni lan tam taktak hoi cu. A herh lo ah CC kan quality kan thlak ter mi a tam tuk cang. Tuah dingmi cu hngat tiin kalpi ṭhuan hau cang ko. ZRA hi Chinland cozah ralkap an do lung si lo. Anmah nih hi rithaisii hmun dang ah an zuarnak tam tuk um border lei ah. An rithaisii an zuar tikah mipi an fialnak hna ka lei zong ka kal cang. Cu cu India ramri he aa pehtlai. Tiva pakhat lawng nih a dan hna. Tiva pakhat lawng nih a dan hna i mah tiva cu hlei zong um lo. Tiva tiva an ten ah cu Chinram Kawlram ah lut khawh si. Cun Chin India ram ah luh khawh si. Ka le zong ka kal dih cang. Border tampi India le Kawlram border Chinram border hi hmun tampi ka kal cang. ZRA supporter pawl cawlcang nih nan ka kal lio kha cu a sau kum lo minute 10 man kum lo ka phan bak in khan a supporter pawl nih an ka zau tuk caah khan a ka kalpi mi kha zei bantuk minute dah si ti ka chim lo kan kir ṭawl hau si kho lo ka ti kan um hei zei na ṭi ti lo ṭi si lo ram ca saupi rian kan ṭuan khawhnak ding ca cun fim a hau ve zir a hau ve a sau tuk kan um ahcun ZRA report an pek hna la ka ca him ti lo ka ti a sa ko cu kan ti la kan kir colh. Chim ka duhmi cu ZRA nih hin CC ralkap sin lo buainak an ser si lo kan Chin ram quality hi an thlak tuk cu. An ni pawl a com ri thai si si cu li chim lo te. Si. Alian PPB mitlai in kan vah lio ah kan hawile sakhan cu an lak diam ko. What the heck? Ṭha tein khuaruah hna usih. Talk less, work hard, work, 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 work more timi khi i hlan kan hau cu. Kan hawl tlawm seh, kan tuahsernak tu in tam seh. Atu lu kan dirhmun cu hi hau cang. Kan quality ZRA min sasin ai thlak peng hi sa kho ti lo. Asinain tutan ZRA nih ZRA cawlcanghnak kong he pehtlai in Chinland Council lei tlawmpal ka van ti deuh ka ti la cu ka ti ruangah khan mipi lei zong kha caan ṭha i lak riangmang in Chinland Council do phun in khan um hlah ulaw atutan thil cangmi he khatalei ahcun Chinland Council ralkap PDA ti ding umnak ah maw ve lo. Zei ruang dah maw lo ti ahcun ka van fianter lai. PDA ti dirhmun tampi ralram an um. Ralram an kal tikah sadar hi an ra ti lai ti zong an ruat lo i a kan phawm ngam lai ti zong an ruat lo. I an sakhan zong a ngan tukmi ka si lo i sakhan cu si ko nai CC chungtel ah cu a tlawm pawl an si. An ngam diomi kha ZRA nih an ngam diomi lawng lu hnawh ve hna cu an ngam diomi kha lu hnawh hna i rawl pe an va kaami hna si. Sakhan chungah anmah lei PDA Tidim lei kha tam an um lo caah kha bantuk thil kha cangmi si. ACC zong mawchiat thlu ding an si lo. Cu pa khi thangchiat ding zong kha zeihmanh um lo. Ruahlopi hriamnam a van lak mi tam tuk um i an sakhan tiang sakhan timi min cu a ngan tuk cang cu mu. Sakhan min tiang van lang tikah kha Chinland Formation kha ka lung a fak, ka ngaihchia. A meimei ZRA Me Aung Hlaing Pyisawṭhi, Me Aung Hlaing bodyguard pawl menmei nih maw CC sakhan an lak ve timi kha ka lung a fak tuk caah ka van chimmi si. CC lei zong nih phun dang ka ruat lai ka zum lo. Cun CC sport ah dirkamtu Chin mipi zong nih a chiatnak lei nang ka lakpiak lai lo ti kan nawl duh hna. Zeisi poah ah CC lei zong nih atutan thil hin cu na kan zau sawsawh piak ti la lo i ZRA hi a herh ning in an caw action nan lak ve cang lai, nan phawm ve cang hna lai, nan den cang hna lai. Thip thip thum ah thip thim hning tel hin cu nan hraw cang lai timi hin keimah lai the Chinland Chinland Information zong nih ka zum i cun um, mipi le zong nih an duhmi le an zummi hna kha nan si. Chinram ah a ngan cemmi council nan si. Council pakhat a ngei kan ngei chun nan si. Cozah pakhat kan ngei chun nan si. Ralkap tha zong zong tam cem, mifim tampi zong nan umnak hmunpi a si caah hi bantuk in a phoisi pakhat te lawng a simi ZRA lulak ram uico nih kan ralkap an thi an tha lamang mi hna le hriamnam an lakmi le sakhan an lakmi hi ruah tikah lung a fak cang. Zeisi poah ah kan pu le tu nih a si khawhnak chungin zakta revenge ti kalasa rak kan cheh piak law phupa la rak kan hlam piak law zatar hin phom ko Chin mipi nih kan dir kan dir kam ko hna kan support ko hna timi tu zan kan thawngpang ko pehtlai in kan bia ka dongter. Avia God bless you all. Share tung lo to ve teu.